Apang indung dang sanak sabarataan. Sebelum dang sanak mendengarkan isi berita ini lebih lanjut, baiklah dang sanak menyiapkan buku gambar kabar baik nang harus dibukain diiling sambil mendengarkan isi kaset ini. Selamat mendengarkan sambil mailing gambar. Gambar 1. Sebelum bumi diulah Allah. Pada permulaannya nang ada hanyalah Allah seorangan. Sebelum bumi semesta ini diulah oleh Allah, belum ada manusia, binatang, laut, rapun kayu, matahari, banda-banda lainnya. Waktu itu keadaan kadap banar, kada tak atur. Hanya melalui bapandir haja Allah maulah seberataan nang ada di dunia ini, seperti matahari, bulan, bintang, langit, bumi. Seberataan nang diulah oleh Allah disediakan gasan keperluan manusia nang akan diulah badudi. Gambar 2. Wahyu Allah. Buku nang ada dalam gambar ini disambat Alkitab. Kabar nang kami sampaikan di sini seberataan diambil dari Alkitab. Melalui Alkitab Allah bepandir gasan kita. Alkitab menerangkan tentang Allah perintah-perintah Allah. Allah itu sayang banar lawan manusia. Alkitab menunjukkan kayak apa caranya supaya manusia kawa selamat atau lepas dari hukuman dosa. Gambar 3. Alam semesta ini diulah. Setelah Allah maulah langit bumi, Allah juga maulah segala macam rapun kayu, burung, iwak, binatang. Seberataan yang diulah oleh Allah itu baik banar. Allah juga maulah manusia. Allah ketujuh banar bapandir bakawan manusia nang diulahnya. Allah mengangkat manusia gasan menjadi penguasa atas segala nang diulahnya. Allah hendak supaya seberataan ciptaannya hidup rukun. Gambar nang keempat. Adam Hawa. Laki-laki nang penambayan nang diulah oleh Allah ngarannya Adam. Bibinian nang penambayan diulah Allah ngarannya Hawa. Adam Hawa hidup bahagia banar di sebuah tempat nang pangaran kebun Eden. Allah bepandir lawan Adam. Seberataan buah nang ada di kebun ini kawa dimakan. Tapi ada buah di rapun kayu nang ada di penengahan kebun ini kada diberiakan dimakan. Mun dimakan maka ikam melanggar perintahku, maka akan dihukum mati. Tapi setelah itu maka datanglah setan mengeramputi Adam Hawa. Lalu Adam Hawa makan buah nang kada diberiakan Tuhan. Adam Hawa melanggar perintah Tuhan. Adam Hawa talah baulah dosa. Lalu Allah menghukum Adam Hawa. Allah maundurakan Adam Hawa tumatan kabun Eden. Biar sing intuti Allah masih mengasihi Adam Hawa. Allah berjanji hendak menyuruh seorang juru selamat nang kawa menghapus dosa Adam Hawa. Gambar 5. Kain Habel. Adam Hawa telah gugur ke dalam dosa. Seberataan manusia keturunan Adam Hawa juga telah gugur ke dalam dosa. Orang nang maimbing kayu memukul ni ngarannya Kain. Kain adalah anak Adam Hawa. Tapi Kain membanci banar adingnya nang ngarannya Habel. Kain memukul Habel sampai mati. Kain telah berbuat dosa. Indung apang dang sanak seberataan, termasuk saya juga suah berbuat dosa. Cuma kita seringkali supan mengakuinya di hadapan Tuhan. Kita rancak berdusta, mencuri, berjinah, menipu orang, memandiri orang, menyembah berhala,
bahkan percaya wan roh-roh pada Tuhan wan lain-lainnya. Tuhan banci banar lawan orang nang baulah dosa sing entu tai. Gambar 6. Bahtera Noh atawa jukung Noh nang bantai banar. Manusia keturunan Adam in Hawa makin lawas makin jahat, sehingga Allah hendak menghukum manusia. Baah ganal akan didatangkan sebagai hukuman dari Allah. Tapi masih ada satu orang nang percaya kepada Tuhan. Ngaran orang itu Nuh. Allah menyuruh Nuh maulah jukung nang bantai banar. Kada lawas jukung diulah Nuh itu tuntung. Nuh in bininya dang sanak-sanaknya culup ke dalam jukung. Sebelum itu Nuh sawat jua bapadah lawan bubuhannya nang lain supaya cepat bertobat tumatan dosa. Tapi bubuhannya kada mau mendengarkan apa nang dipandir oleh Nuh. Bubuhannya kada percaya amun Allah hendak menghukum bubuhannya nang kada percaya wan Allah. Gambar 7. Aing baah ganal atawa banjir besar. Setelah Nuh indang sanak-sanaknya wan bininya jua culup ke dalam jukung, Allah mengunci jukung Nuh. Hujan lebat turun selawas 40 hari 40 malam. Maka terjadilah baah raya. Seberataan bumi caram oleh baah. Orang banyak itu hajin masuk jukung Nuh, tapi kada sawat lagi karena Allah telah mengunci lawang jukung Nuh. Seberatan orang nang di luar jukung mati larut karena bubuhannya kada percaya wan nang diperintah Allah. Wan Nuh indang sanak-sanaknya nang selamat, sebab Nuh taat wan perintah Allah. Gambar 8. Abraham, Sarah in Ishak. Abraham adalah keturunan Nuh. Abraham percaya kepada Allah. Allah berjanji wan Abraham in Sarah bininya nang tamanang itu bahwa Abraham in Sarah akan baulih anak. Setelah Abraham in bininya Sarah tuha banar, Abraham berumur 100 tahun, in Sarah berumur 85 tahun. Hanyar bisa berisi anak. Anak Abraham in Sarah itu laki-laki nang ngarannya Ishak. Allah berjanji bahwa melalui keturunan Ishak kena akan datang seorang juru selamat nang bisa menyelamatkan manusia dari dosa. Gambar 9. Musa in perintah Allah. Musa adalah seorang dari keturunan Abraham. Musa percaya lawan Allah. Allah menyuruh Musa mendakai gunung Sinai. Di atas gunung Sinai itu Allah menjulung perintah-perintahnya kepada Musa. Pada gambar ini kita meiling Musa telah turun dari gunung Sinai sambil membimbing perintah Allah di tangannya. Allah menyuruh Musa supaya memadahkan perintah-perintahnya kepada orang banyak. Allah hajin supaya seberatan orang patuh kepada perintahnya. Gambar 10. 10 perintah Allah. Sepalih dari perintah Allah nang dihabarakan melalui Musa, kawa kita ilingi di gambar ini. Gambar di kiwa atas memadahkan jangan menyembah patung, berhala atau barang-barang keramat. Sedangkan gambar di tengah atas memadahkan dalam seminggu ada 6 hari gasan kita begawi. Hari nang ketujuh adalah hari Ahad, hari gasan bemandak dari gawian, in hari sambahyang kepada Tuhan. Gambar di kanan atas memadahkan supaya anak-anak harus menurut pepadah kewitannya. Gambar di kiwa bawah jangan membunuh. Gambar di tengah bawah memandahkan jangan bajinah, jangan mau wan binian lain atau lakian lain selain bini atau laki kita seorang. Gambar di kanan bawah memandahkan jangan mencuntan,
jangan mahajini harta orang lain. Mun kita patuhan perintah-perintah Allah, hidup kita pasti perajakian. Gambar 11 korban penghapusan dosa. Pada zaman Abraham dan Musa dahulu, ada orang berbuat dosa, Allah menyuruh bubuhannya menyembelih kambing atau bayi. Orang mengorbankan kambing atau bayi, tanda bubuhannya menyesali dosanya. Wayah ini kita kada perlu lagi menyembelih kambing atau bayi atau binatang-binatang lainnya sebagai penghapusan dosa. Karena Allah telah menjelma menjadi manusia, yaitu nangarannya Yesus. Yesus telah mati gasan mengganti hukuman dosa kita. Yesus dihambat, dipukul, ditombak, bahkan sampai dibunuh. Tapi pas hari nang ketiga, Yesus hidup pulang. Sebujurnya kitalah nang harus menanggung hukuman itu, karena kita telah rancak berbuat dosa. Tapi karena Allah baik benar wan kita, maka semua dosa kita telah ditanggung Yesus seorangan. Supaya kita nang percaya lawan Tuhan Yesus kada mati binasa, tapi baulah hidup abadi salawasan. Mun kita mengakui dosa kita kepada Tuhan Yesus atau percaya kepada Yesus, maka seberatan dosa kita pasti diampuni oleh Yesus. Gambar 12 Malaikat in Maria. Seperti inilah cara Tuhan Yesus datang ke bumi ini. Allah kada berdusta wan janjinya kepada Adam in Hawa. Ada seorang bibinian dara ngarannya Maria. Inya sining perawan, balum suah guring wan laki-laki manapun. Inya talah batunangan wan laki-laki ngarannya Yusuf. Pada suatu hari malaikat Tuhan datang bepandir wan Maria. Roh Kudus Allah hendak maulah ikam batianan seorang anak laki-laki. Anak itu harus dingarani Yesus. Malaikat itu juga memadahkan hal nang itu kepada Yusuf, yaitu tunangan Maria tadi di dalam mimpinya. Yusuf hakun maalap Maria gasan bininya. Tapi Yusuf kada guring lawan Maria bersamaan atau basa tubuh lawan Maria sampai Yesus diranakakan. Cuma Yesus hajalah nang kawa menyelamatkan manusia dari dosa. Gambar 13 Yesus diranakakan. Kira-kira 9 bulan imbah itu, pada suatu malam Maria meranakakan seorang bayi laki-laki nang ngarannya Yesus. Pada malam itu juga malaikat Allah datang ke sekelompok gembala nang lagi menjaga kambing lawan dombanya. Malaikat itu bepandir lawan buhannya. Pada malam ini juga juru selamat nang dijanjiakan oleh Allah sudah diranakakan, nang ngarannya Yesus. Embah itu bubuhan gembala tulak hendak mencari in mailing bayi Yesus nang diranakakan. Bubuhannya bermaksud hendak menyembah dia. Ing sanak seberataan, hanya Yesus saja nang kawa menyelamatkan kita dari dosa. Gambar 14 Yesus kayak manusia biasa juga. Yesus bertambah ganal kayak anak biasa juga. Pada gambar di sebelah kiwa, kita kawa mailing gambar Yesus pada waktu berumur 12 tahun. Waktu itu inya sudah kawa mengajarkan tentang Allah lawan ahli-ahli agama. Yesus tahu segala-galanya karena dia adalah Allah. Pada gambar di sebelah kanan, kita kawa mailing Yesus telah berumur 30 tahun. Waktu itu inya lagi mengajar orang banyak tentang Allah. Ada orang nang hakun percaya, tapi ada juga nang kada hendak percaya lawan ajaran Yesus. Tetapi Allah bepada bahwa Yesus itu adalah Allah seorangan. Allah hendak supaya kita seberataan taat lawan ajaran Yesus.
Gambar 15, Yesus maulah mujizat. Allah nang kita percayai itu ngarannya Yesus. Yesus hebat banar, in ganal banar kuasanya. Yesus lebih berkuasa daripada setan atau dukun. Ayo kita ilingi gambar di sebelah kiwa. Yesus kawa mewarasakan orang nang picak. Kita ilingi lagi gambar nang di penangahan. Yesus kawa menghidupakan orang nang sudah mati. Kita ilingi lagi gambar di sebelah kanan. Yesus kawa berjalan di atas aing. Tuhan Yesus juga kawa menolong hidup kita seberataan. Karena Yesus itu juga adalah Allah nang maha kuasa. Gambar 16, Yesus ditangkap in disiksa. Yesus itu tunggal baulah nang baik, kada suah baulah nang jahat. Yesus tunggal mengajar tentang Allah. Inya hendak supaya seberatan orang taat lawan inya. Tuhan Yesus memadahakan keseberatan orang bahwa manusia itu seberataan telah berbuat dosa. Tetapi bubuhannya malah sarik, lawan buhannya menangkap Tuhan Yesus. Tapi Yesus kada hendak melawan buhannya. Kenapa masalahnya? Yesus rela atau hajin menderita nang kaya itu dengan maksud menanggung seberataan hukuman wan dosa-dosa kita. Gambar 17, Yesus disalipakan. Setelah buhannya menangkap in menyiksa Tuhan Yesus, imbah itu buhannya menyelipkan Tuhan Yesus di kayu salib. Namun Allah bepadah bahwa kematian Tuhan Yesus itu adalah korban dari dosa kita. Tuhan Yesus telah menanggung hukuman dosa dan sanak indung apang seberatan, termasuk saya juga. Hampai inya rela mati nusing itu. Amun kita mengaku dosa kita in percaya lawan Tuhan Yesus, maka seberataan dosa kita akan diampuni. In kita pasti diselamatkan Tuhan. Apakah indung apang endang sanak seberataan hendak percaya lawan Tuhan Yesus? Apakah indung apang endang sanak seberataan hakun berterima kasih lawan Tuhan Yesus nang sudah menebus dosa kita? Gambar 18, Yesus hidup pulang. Imbah Yesus mati di salib, ada seorang kawan Yesus datang hendak menguburakan mayat Yesus. Yesus dikubur di sebuah kubur nang ada di dalam goa. Imbah itu lawang kubur ditutup in batu nang ganal. 3 hari imbah itu, Maria dan kawan-kawannya datang ke kubur itu. Tapi Tuhan Yesus kada ada lagi di situ. Nang ada hanyalah malaikat haja. Malaikat itu bepadah lawan buhannya. Tuhan Yesus kada ada lagi dia. Yesus telah hidup pulang. Dan sanak indung apang seberataan, sampai wayah ini Yesus tetap hidup. Amun kita berdoa lawan Yesus, Yesus selalu mendengarkan doa kita. Dan inya pasti memperhatikan hidup kita. Gambar 19, Thomas. Imbah Yesus hidup pulang tumatan kematiannya, banyak benar orang bertamuan lawan inya dan berpandir ininya. Tapi ada seorang murid Yesus nangarannya Thomas. Inya kada ada pada waktu Yesus melingakan dirinya, sehingga Thomas kada percaya amun Yesus itu hidup pulang. Thomas bepadah, amun aku kada meiling luka di tangannya, aku kada percaya kalau Yesus itu hidup pulang. Imbah itu Yesus datang. Imbah itu juga Yesus meilingakan bakas lukanya kepada Thomas. Hanyar Thomas percaya amun Yesus itu hidup pulang, karena inya telah meiling lawan matanya seorang. Tapi Tuhan Yesus hajin supaya kita percaya lawan inya, meskipun kita kada meiling inya lawan mata kita seorang. Gambar 20, Yesus naik ke surga. Imbah Yesus hidup pulang, 40 hari imbah itu, inya membawa murid-muridnya ke sebuah gunung. Di situ Yesus bepadah lawan bubuhannya.
Wayahini aku hendak naik ke surga. Imbah aku tulak, bubuhan nikam harus mengisahkan tentang aku kasabarataan orang. Padahakan bahwa aku telah disalipakan, gasan menanggung hukuman dosa-dosa bubuhannya. In sabarataan orang nang percaya lawan aku, setiap dosanya akan diampuni. Kena inya boleh tinggal lawan aku di surga. Imbah itu, murid-murid Yesus mailing Yesus terangkat ke surga. Tiba-tiba datang dua malaikat in bapadah lawan murid-murid Yesus. Sewaktu-waktu kena Tuhan Yesus hendak datang pulang ke dunia ini. Indung apang dang sanak seberataan. Amun Yesus datang kena, maka inya hendak membawa seberataan orang yang percaya kepada inya naik ke surga. Apakah indung apang dang sanak seberataan hendak percaya lawan Yesus supaya kena kawa berdiam di surga? Gambar 21 kayu salib. Kayu salib itu membuat kita taganangan lawan Yesus. Yesus itu kada suah baulah dosa. Tapi walaupun sing itu inya rela mati di kayu salib dengan maksud gasan menanggung semua hukuman dosa kita, yaitu dosa aku lawan dosa indung apang dang sanak seberataan. Imbah Yesus mati, Yesus hidup pulang. Wayahini inya mahadang di surga. In wayahini jua inya selalu bersedia menolong dang sanak indung apang seberataan nang percaya lawan inya. Amun kita telah mengakui dosa kita in percaya lawan Yesus, maka dosa kita telah dihapusakan. Kena kita kawa berdiam lawan Yesus di surga. Gambar 22, ada dua jalan. Yesus memadahkan bahwa dalam hidup ini ada dua jalan, yaitu jalan nang ganal lawan jalan nang halus. Sabarataan orang sejak ia diranakakan sudah ada di jalan nang ganal. Jalan nang ganal itu menuju hukuman ke neraka nang kada kawa pajah. Amun orang nang percaya lawan Yesus, in taat lawan perintahnya, maka inya sudah baalih tumatan jalan nang ganal itu menuju jalan nang kipit. Jalan nang kipit ini menuju hidup lawan Allah di surga. Apakah indung apang dang sanak seberataan hendak percaya lawan Yesus? Apakah dang sanak indung apang seberataan hendak berjalan di jalan nang kipit? Amun indung apang dang sanak seberataan hendak padahakan lawan Tuhan Yesus nang kaya ini. Tuhan Yesus, saya mengaku bahwa saya orang nang berdosa. Saya percaya bahwa Yesus telah mati di salib, gasan menanggung hukuman dosa-dosa saya. Tuhan, ampunilah saya, in ubahlah hidup saya menjadi baik. Saya hendak berdiam lawan Allah di surga. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Amun dang sanak indung apang seberataan bujur-bujur bapadah nang itu lawan Tuhan Yesus, maka Yesus hendak mengangkat saudara menjadi anak Allah. In Allah itu menjadi abah gasan indung apang dang sanak seberataan. Gambar 23, anak-anak Allah. Orang nang sudah percaya bahwa Yesus telah mati menanggung hukuman dosa-dosanya, dosa orang nang itu pasti diampuni. Tuhan Yesus hendak mengubah hidupnya menjadi lebih baik. Orang nang telah mengalami hal nang kaya inilah nang sebujurnya disambat orang nang telah percaya. Inya kawa mengiau Allah itu sebagai abahnya, lawan inya disambat anak Allah. Allah itu sayang banar lawan sabarataan orang, tumatan bermacam-macam suku atau bahasa. Di dalam gambar ini kita mailing Yesus, inya lagi menyambut seberatan orang nang talah percaya lawan inya. Allah hajin supaya dang sanak indung apang seberataan lawan aku juga percaya lawan Tuhan Yesus. In kita seberataan jadi anak-anak Allah.
Gambar 24, Yesus in Nikodemus. Dalam gambar ini kita kawa mailing Yesus lagi bepandir lawan seorang guru agama nang ngarannya Nikodemus. Yesus memadahkan lawan Nikodemus supaya orang kawa masuk ke surga, inya harus diperbaharui jiwanya. Hanya Roh Kudus saja nang kawa memperbaharui jiwa manusia. Kita seorang kada kawa memperbaharui jiwa kita seorang, walaupun telah banyak perbuatan baik nang kita lakukan. Karena kita seberataan telah berbuat dosa. Hanya lawan mengakui dosa, in percaya bahwa Yesuslah nang kawa menghapus dosa kita, maka Roh Kudus hajin memperbaharui jiwa kita. Imbah neng itu Nikodemus mengakui dosanya juga, dan inya percaya bahwa Yesus saja nang kawa menghapus dosanya. Tapi kayak apa dengan dosa-dosa dang sanak indung apang seberataan? Apakah sudah dihapusakan oleh Tuhan Yesus atau belum? Gambar 25, Roh Kudus turun. Sewaktu Tuhan Yesus ada di dalam dunia ini dulu, Dia telah berjanji lawan murid-muridnya gasan mengirimkan roh penolong atau Roh Kudus lawan buhannya. Imbah Yesus balik ke surga, murid-muridnya berkumpul in berdoa bersama-sama. Tiba-tiba Roh Kudus turun in berdiam dalam diri buhannya. Roh yang itu memberikan kuasa lan bubuhannya gasan melakukan perintah Tuhan Yesus. Roh Kudus juga gasan menolong in menghibur bubuhannya. Roh Kudus menolong buhannya supaya mengerti firman Allah. Roh Kudus itu berdiam di dalam diri setiap orang nang besarah lawan Tuhan Yesus. Orang nang telah percaya kada perlu lagi minta tolong lawan roh-roh nang lain, karena Roh Kudus hendak benar menolong orang nang sudah percaya. Tapi gasan melakukan hal-hal nang menyenangkan hati Allah saja. Gambar 26, berjalan di dalam tarang. Orang nang kada percaya lawan Tuhan Yesus sama aja lawan orang nang berjalan di dalam kadap. Buhannya rancak tersesat lawan seringkali juga gugur karena buhannya kada bisa lampu. Buhannya itu perlu orang nang menunjukkan jalan nang baik atau jalan nang salah. Orang nang telah percaya lawan Tuhan Yesus sama lawan orang nang berjalan di dalam tarang, karena Roh Kudus sebagai penunjuk jalan bagi orang itu. Roh Kudus selalu menerangi hidup kita dengan firman Allah. Gambar 27, taat lawan firman Allah. Orang nang telah percaya adalah kepunyaan Tuhan Yesus. Maka nusing itu hidupnya harus menyenangkan hati Tuhan. Inya harus taat lawan perintah-perintah Tuhan Yesus. Inya harus setia in sembahyang. Inya harus rajin berdoa in suka mendengarkan firman Tuhan. Alkitab memadahkan, amun orang nang sudah percaya lawan Tuhan kada kawal lagi bejinah, bakalahi, mencuntan atau menyembah berhala in roh-roh pedatuan nang lainnya. Inya harus bekawan nang baik lawan sabarataan orang. Gambar 28, keluarga nang sudah percaya. Keluarga nang telah percaya harus hidup sesuai dengan firman Allah. Laki nang telah percaya harus sayang benar lawan bininya. Yaitu juga lawan bini nang telah percaya harus hormat lawan lakinya. Laki bini harus saling setia. Buahnya kada boleh cekcok atau selingkuh. Buahnya harus saling tolong menolong. Buahnya harus mengasuh anak-anak buahnya dengan baik. Buahnya harus mengajarkan tentang Tuhan Yesus gasan anak-anak buahnya. Keluarga nang bagus harus berdoa bersamaan setiap hari. Gambar 29, menyayangi orang lain. Allah hendak seberatan orang nang percaya menyayangi seberatan orang, termasuk orang nang baulah jahat lawan inya. Pada gambar di sebelah kiwa, kita kawa mailing dua orang nang dahulu bermusuhan.
Tapi wayahini bubuhannya telah babaikan pulang. Pada gambar di sebelah kanan, kita kawa mailing orang nang lagi menolong orang karena musibah. Padahal orang nang ditolongnya itu sering bermusuhan lawan sukunya. Orang nang telah percaya harus berbuat baik lawan seberataan orang. In hendak mampuni orang nang bola salah lawaninya. Amun kita hakun mampuni orang lain, maka Allah juga hendak mampuni dosa kita. Gambar 30 Tuhan Yesus nang berkuasa. Dalam gambar nang ini kita mailing dua orang nang lagi membanam patung, jimat, in banda-banda keramat nang lainnya. Orang nang telah percaya lawan Tuhan Yesus kada boleh lagi minta tolong lawan barang-barang keramat seperti patung, jimat, roh-roh pedatuan, dan benda-benda nang lainnya. Karena Tuhan Yesus berisi kuasa nang lebih ganal daripada seberataan nang itu. Amun dang sanak indung apang seberataan merasa takutan atau garing, jangan minta tolong lawan dukun, patung, jimat, in roh-roh pedatuan lainnya. Minta tolong aja lawan Tuhan Yesus. Berdoalah lawan inya. Padahakan apa nang ding sanak indung apang seberataan nang diperluakan. Tuhan Yesus sayang banar lawan ding sanak indung apang seberataan. Tuhan Yesus mendengar doa ding sanak indung apang seberataan. In Yesus bersedia terus menolong indung apang dang sanak seberataan. Gambar 31 Mahandar Setan. Dalam gambar nang ini kita kawan mailing orang nang karasukan setan. Berataan tali in rantai nang menjarat awak inya kawan dipagatakan. Karena setan nang ada di dalam awak inya gancang banar. Tuhan Yesus datang lalu menghendarakan setan nang ada di awak orang nang itu. Orang itu menjadi waras. Setan terpaksa keluar tumatan orang itu. Karena setan takutan lawan Tuhan Yesus. Karena itu ding sanak indung apang seberataan, kada usah percaya lawan setan. Karena Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa daripada setan. Amun ding sanak indung apang seberataan diganggu oleh setan, jangan minta tolong wan dukun, barang-barang keramat, wan roh-roh pedatuan lainnya. Minta tolong aja pada Allah dalam ngaran Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti menghandar setan-setan itu. Gambar 32 Maumpati Tuhan Yesus. Iblis atau setan adalah musuh Tuhan Yesus dan juga musuh orang-orang yang telah percaya. Setan nang itu gawiannya menipu orang-orang nang telah percaya lawan Tuhan, supaya orang nang telah percaya itu kelumpanan lawan Tuhan. Setan maulah orang percaya itu supaya memikirkan terus mengenai banyak duit, pakaian, wan barang-barang lainnya. Tapi seharusnya orang yang telah percaya harus tetap setia taat lawan Tuhan. Orang yang telah percaya kada hakun sampai berhutang. Inya selalu teganangan akan janji Tuhan, yaitu seberataan yang diperluakannya akan disediakan Tuhan Yesus. Gambar 33 Amun orang percaya baulah dosa pulang. Dalam gambar nang ini kita kawa mailing seorang anak laki-laki nang banyak baulah dosa. Inya mahambu-hamburakan duit nang didapatnya mulai kewitannya. Inya tulak bajinah, bajudi, pepoya-poya sakahandak hatinya. Imbah duitnya habis, wan kakawanannya meninggalkan inya. Hanyar inya menyesal. Inya hendak bulik pulang ke kewitannya, in meminta ampun. Karena abah sayang banar lawan inya jua, inya diampuni in diterima pulang. Amun kita jua baulah dosa, kita jua harus menyesali in bertobat. Kita harus mengakui dosa kita lawan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus sayang banar lawan kita. Tuhan Yesus pasti mengampuni segala dosa kita. Firman Tuhan memadahakan, amun kita mengaku dosa kita, maka Tuhan itu jua setia wan adil, sehingga inya pasti mengampuni dosa kita, in membarasiakan dari segala kejahatan kita.
Gambar 34 orang garing. Seberataan orang nang balum percayakah, sudah percayakah seberataan kawa garing. Dalam gambar ini kita mailing, ada seorang sedang berabah karena garing. Orang kawa garing karena ia makan makanan nang kada baik, karena minum aing nang rigat, karena kada merawat tubuhnya dengan baik. Orang jua kawa garing karena disarungi oleh setan, dan jua karena sihir. Amun orang nang talah percaya garing, apa nang harus diulahnya? Berdoa aja lawan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti mendengar doa dang sanak indung apang seberataan. Tuhan Yesus besi kuasa gasan menyembuhkan segala macam penyakit. Umpamanya amun ada dokter atau rumah sakit, boleh juga kita berobat ke situ. Tuhan Yesus kawa jua memakai melalui obat-obatan yang itu, gasan mewarasakan orang nang garing. Tapi jangan tulak lawan dukun atau roh pedatuan nang lainnya. Minta tolong aja lawan Tuhan Yesus, karena Tuhan Yesus besi kuasa nang lebih ganal daripada dukun wan roh-roh pedatuan. Gambar 35 orang mati. Amun orang nang telah percaya lawan Tuhan Yesus, amun inya mati, maka awaknya dikubur, tapi jiwanya akan ke surga, karena dosanya telah dihapusakan oleh Yesus. Tapi orang nang balum percaya wan Tuhan Yesus mati, maka awaknya juga dikubur, tapi jiwanya akan dihukum ke dalam neraka, sebab inya masih berdosa. Nang kaya apakah dengan sanak indung apang seberataan apabila mati wayah ini? Apakah jiwa dengan sanak indung apang seberataan sudah disuciakan dari dosa, supaya kena kawa ke surga? Gambar 36 tubuh Kristus. Setiap bahagian dari awak kita ini berisi tugas masing-masing. Umpamanya mata gasan mailing, telinga gasan mendengar, mulut gasan bepandir, tangan gasan begawi. Umpamanya ada sebagian haja nang garing, maka seluruh awak kita akan terasa garing. Allah memadahkan bahwa setiap orang nang percaya adalah bagian-bagian dari tubuh Kristus. Tuhan Yesus adalah kepala dari awak atau tubuh nang itu. Seberatan orang nang telah percaya berisi tugas nang berbeda-beda jua. Umpamanya ada nang bahutbah, ada nang kawan mengajar, menyanyi, memuji Allah, menolong orang lain, dan lain-lainnya. Seberatan orang nang telah percaya adalah saksi gasan Tuhan Yesus. Seberatan orang nang telah percaya harus saling menyayangi, saling tolong menolong. Gambar 37 bakumpul gasan sembayang. Allah memadahkan bahwa setiap minggu kita harus menyediakan waktu kita gasan sembayang lawan Allah. Seberatan orang nang telah percaya harus berkumpul bersama gasan berdoa, menyanyiin memuji Allah, mendengarkan ajaran firman Tuhan. Satu orang nang bujur-bujur percaya, inya kau mengajar tumatan firman Tuhan. Orang nang telah percaya harus selalu kegenangan hari kematian kebangkitan Tuhan Yesus sampai inya datang pulang ke dunia ini. Gambar 38 Tuhan Yesus akan datang pulang. Wayah ini Tuhan Yesus ada di surga, tapi suatu hari kena inya pasti datang pulang ke dunia ini. Amun inya datang, maka seberatan orang yang telah percaya akan dibawa diangkat ke surga. Tapi orang yang kada hendak percaya wan Tuhan Yesus akan ditinggal dihukum di dalam neraka. Orang yang balum batubat hidupnya kada berubah, bubuhannya juga akan dihukum. Apakah indung apang dang sanak seberataan telah siap amun Tuhan Yesus datang wayah ini? Gambar 39 menghasilkan buah. Tumatan pohon yang kita tanam kita mengharapkan keluar buah. Dahan-dahan yang kada berisi buah akan ditatak dibanam dalam api.
Tuhan Yesus mengumpamakan dirinya sebagai batang pohon, dan seberatan orang yang telah percaya lawan inya sebagai dahan-dahannya. Tumatan orang yang telah percaya, Tuhan Yesus mengharapkan akan keluar buah-buah yang baik. Nang dimaksud wan buah-buah yang baik itu adalah sayang wan orang lain, ada sukacita, rajin setia wan beribadah, selalu bersedia menolong orang lain, hidup jujur hidup baik. Buah-buah itu akan keluar tumatan hidup orang yang telah percaya karena kuasa Roh Kudus. Hidup orang yang telah percaya wan Tuhan Yesus harus lebih baik dari hidupnya yang terdahulu. Gambar 40. Bersaksi gasan orang lain. Apakah indung apang dang sanak berataan sudah percaya wan Tuhan Yesus? Amun ding sanak indung apang seberataan bujur-bujur percaya wan Tuhan Yesus, padahakan wan indung apang dang sanak seberataan bahwa Yesus itu sangat baik. Padahakan jua wan kakawalan ikam bahwa Yesus itu sayang banar lawan buhannya jua. Padahakan jua bahwa hatimu sudah sanang banar, wan kada lagi takut wan setan atau hantu. Tuhan Yesus telah menyediakan wadah di surga gasan indung apang dang sanak seberataan nang bujur-bujur percaya. Tapi ada jua wadah hukuman gasan bubuhannya nang menolak Tuhan Yesus. Karena itu indung apang dang sanak seberataan padahakan bahwa Yesus itu hendak benar menyelamatkan gasan seberataan orang supaya kada dihukum di neraka kena. Hendakkah kada indung apang dang sanak seberataan bersaksi gasan Yesus? Pikirakan aja hal-hal ini baik-baik dan alaplah keputusan yang bujur. Tuhan Yesus memberkati indung apang dang sanak seberataan.